Mae ofergoeliaeth yn chwarae rhan ym mywydau llawer o'na ni, wedi gyfadda hynny ddim. Ond mae lot o'r hen goelion yma yn deillio o angen greddfol dyn i gael amddiffyniad yn ebyn lluoedd y fall, y diafol ac ysbrydion aflan sy'n achosi afiechydon, trychinebau ac anlwg. Ac mae'r angen hwnnw yn mynd yn ôl cyn bellad y hanes dyn ei hun. Y man cychwyn amlwg i stori sy'n adrodd hanes ymlyniad dyn efo'r hudol a'r swyn gyfareddol ydy ffynhonnau. Achos mae'r gred fod gan ddŵr ffynhonnau rinweddau hudol yn ymestyn yn ôl filoedd o flynyddoedd. Un ffynon rinweddol sy'n dyddio nôl i'r 6fed ganrif, ond oedd yn siŵr o fod yn cael ei defnyddio ymhell cyn hynny, ydy honno ym Mhenmon ar arfordir dwyreiniol Ynys Môn. Ac yn fan hyn, yn Môn y Graig, roedd cell feudwy seiriol sant yn y 6fed ganrif yn ôl y sôn. Mae olion o yma o hyd i'w gweld yn fan hyn. Dychmygwch o, yn isa yma, yn anad y gwynt oedd yn chwipio i mewn dros y môr. Hwn ydy adeilad Cristnogol cynharaf Cymru, medda nhw. A draw yn fancw, mae yna gwt ffynon canoloesol. A gawn ni fewn na, i edrych os yna ddŵr yna. Wel, mae yna rhyw droedfad o ddŵr yma. A mae yna rhyw gregyn bach a ceiniogau wedi cael ei taflu fewn yma. Ffynon seiriol sant di hon. Ac mae yna gannoedd o'r eraill ledled Cymru wedi cael eu cysegru i sant neu santes. Ond roedd y ffynonau hyn yn bodoli ymhell cyn i unrhyw sant droedio'r ddaear wrth gwrs. Ac mae'r gred yn ei rhinweddau goruwch naturiol hefyd yn mynd yn ôl yr un mor bell. Un cyndeidiau Celtaidd roedd dŵr yn tarddu o'r byd arall ac yn cysylltu'r byd hwnnw a'r byd hwn. Pan gyrhaeddodd Cristnogaeth i Brydain yn niwedd y 4fed ganrif, nid disodli'r hen fangreoedd ac arferion paganaidd wnaeth yr eglwys, ond ei mabwysiadu a'i haddasu nhw. Mi barhaodd lot o'r hen goelion, ond under new management. Dyw oedd ffynhonnell y dŵr a'i hyd rwan, nid man dduwiau'r byd arall. I bob pwrpas, ailwisgo paganiaeth mewn dillad Cristnogol wnaeth yr eglwys ganoloesol, ac yma yn eglwys Clunog Fawr, fel ym mhob un o eglwysi hynafol Cymru, mi fyddai'r ffyddloniaid yn cael clywed am weithredoedd gwirthiol y seintiau ac yn dysgu am rymoedd cyfrin creiriau. Creiriau fel esgyrn y saint neu ddarn o groes Crist. Ond yma ynghynog un grair sydd wedi aros efo ni hyd heddiw yma ydy hon yma'n hyn, Maen Beino. Maen nhw'n dweud mai sant Beino ei hun ar ei naddu y groes mae fewn i'r garreg efo'i fawd. A'r rheswm pam i bod hi'n ddu ydy bod dros y canrifoedd pererinion wedi bod yn galw i mewn a gwneud yr un fath efo'i bawd mwtha, ond efo cwyr. Cwyr o un o'r canwyllau o'r eglwys yma'n debyg. Yn ogystal â dysgu am bwerau hudol y creiriau, byddai pobl yn cymryd rhan mewn defodau hudol fel y cymyn a'r offeren, ac yn gweld y defnydd o lafar ganu ac arogl darth. Roedd yr eglwys yn cynnig pob math o swinion a defodau ar gyfer bywyd bob dydd. Enghraifft, roedd yna ddefod i buro gwraig ar ôl rhoi genedigaeth i blentyn, i nodi ei rôl newydd fel mam ac i ailgydio mewn perthynas rywiol ei gŵr.
Roedd yr eglwys yn cynnig swyndlysau fel mwclis, rosary beads, croesau, heb sôn am weddiau a bendith yr offeiriad ar gyfer popeth dan hael. Ac hefyd, mi ddyn nhw'n defnyddio platiau arian y cymun i wella anhwylderau. Wch chi be? Anodd iawn oedd tynnu ffin rhwng hyd a chrefydd. Bellach yr offeiriad oedd yn llenwi rôl y derwydd a'i hyd. Y fo oedd yn gyfrifol am y cymuno goruwch naturiol rhwng y byd yma a'r byd arall. Heb os, roedd yr eglwys ganoloesol yn bwll enfawr o rym dewinol. Ond pan ddaeth y diwygiad Protestanaidd, cafodd yr eglwys ganoloesol ei stripio o bob arferiad a defod, yr union bethau oedd pobl yn credu oedd wedi bod yn ei hamddiffyn nhw rhag anffawd. Ond roedd lluoedd y fall yn dal i fodoli, yn dal i achosi trychinebau, salwch ac anlwc. Ac rwan fod hyd yr eglwys wedi diflannu, at bwy neu be fydda bobl yn troi. Wel, mi gamodd y wrach wen a'r dyn hysbys i mewn i'r bwlch. A dyna chi un canlyniad hollol annisgwyl i'r diwygiad Protestanaidd, sef gwthio pobl yn ei miloedd yn ôl at hudoliaeth. Roedd y dyn hysbys yn hyddysg mewn swyn gyfaredd, tlysau, hyd, planhigion, y bydysawd. Ac ar lawr gwlad fe gyrhyddodd rhai ohonyn nhw celebrity status. Un o'r dynion hysbys enwocaf yng Nghymru oedd y bardd Huw Llwyd o Gynfal, oedd yn byw yma yng Nghwm Cynfal, ger Llanffestiniog, o tua 1568 i tua 1630. Credai pobl i fod o'n seithfad mab i seithfad mab, ac felly'n gallu rhagweld y dyfodol. Ond oedd Huw hefyd wedi bod yn filwr mewn catrawd Gymreig y myddin Charles y Cynta yn ymladd yn ebyn Sbaen ar y cyfandir. Roedd hyn yn ei wneud o'n ddyn o gymeriad cry oedd wedi arfer arwain dynion ac efo'r gallu i ddylanwadu ar bobl. Rhinweddau defnyddiol iawn i ddyn hysbys. Roedd gan Huw hefyd wybodaeth drylwyr o feddyginiaethau llysieuol ac roedd pobl yn tyrru ato o bell ac agos am driniaeth. Ac yn fan hyn roedd Huw Llwyd yn rhoi y cymorth hwnnw iddyn nhw, i lawr y fancw ar ben y graig yn anghanol y ceunant. Pulpud Huw Llwyd ydi enw hwnna hyd heddiw yma. Ac yn ôl y sôn roedd o'n cael ei gleifion i sefyll ar y llwyfan o graig yna sydd ar wylod y pulpud. Ac mi oedd o yn sefyll ar ben y pulpud mewn clogyn mawr du wedi sgwennu rhyw arwyddion cyfrin mewn cylch o'i gwmpas o. Ac mi oedd o'n cydio yn y cythreiliaid yma oedd yn achosi'r anwylderau a'i taflu nhw i lawr y ceunant ac i lawr dros rhywad yr dŷ i eba'r gofiant. Wel, dyna chi wedi surgery. Ond fe brofodd swinion a hyd y dynion hysbys yn anodd iawn i rai aelodau o'r offeiriadaeth eistimogi. Yn yr ail ganrif ar 15, cwynodd y vicar Rhys Pritchard fod pobl yn heidio at y dynion hysbys fel gwenyn at y gwynwydd. Ond tra bod Rhys Pritchard ei debyg yn arddangos at gasedd agored at y dynion hysbys a'i swinion a meddyginiaethau llysieuol, dewisodd dynion parchedig eraill gofleidio'r byd naturiol a'i holl rinweddau cyfrin. Pan gyflawnodd Huw Davies ei ymchwil i'w lyfr Welsh Botanology a gyhoeddwyd yn 1815, roedd o'n reithor ar blwyfi Llandegfan yn Sir Fôn ac Aber yn Sir Gaernarfon. Dyn sy'n canu o'r un llyfr emynau a Huw Davies ydy'r naturiaethwr Twm Elias. Felly pam fod yna ddynion eglwysig fel Huw Davies yn ymddiddori yn y byd llysieuol, Twm? Wel, rhaid yn neud rhywbeth nes yd'r wythnos yn fydda. Beth oedd yn nhw'n rhoi i pregath ar y sil, a wedyn oedden nhw'n meddwl be' wneud, ac yn bod nhw'n pobl ddysgedig, wel, o'n i'n cymryd diddordeb mewn materi yn y dydd, newedig byd natur a bob math o ddatblygiadau amaethyddol, technolegol ac ati, de. A mi oedd Huw Davies, wrth gwrs, yn arbenigwr yn ei faes yn y cyfnod yna, ac yn gwneud job aruthrol o dda, de.
O'n i'n sylwi hynny bod o'n rhestru lot o enwau yn y llyfr yma. Ie, wel, catalogydd oedd o. Catalogio, ie. A dyna oedd y cychwyn mwyn o lai ar y cyfnod disgrifiadol newydd yma. Ac o'n i'n sylwi bod yna lot o enwau crefyddol yn y rhestr yma, does? Oedd e'n cyfeirio at Mair a bethau. Wel ia, fi'n cofio gwneud rhyw erthygl bach yn y naturiaethwr rhai blynyddoedd yn ôl. A fi ffindis i bod yna rhyw 86, dwi'n meddwl, o enwau hefo'r elfen Mair ynddo fo. Ac o ryw, wel, dros 30 y wahanol rywogaethau. Ac ia, mae hynna'n ddifyr pam bod yr elfen Mair yma mor bwysig. O, mae'n y ddau reswm yn debyg. Un, ryw feddwl am blanhigyn tlws yn wylaidd yn ryw wiro drosodd yn glws ofnadwy fel y forwyn fair efallai. Ond hefyd ynde, mi oedd o'n ffordd o sicrhau bod stamp yr eglwys a'r fanachlog ar y planhigion meddyginiaethol i hijacio efallai yr hen ddelwedda swyn gyfareddol baganaidd oedd i rai o'r planhigion meddyginiaethol yma. Wel, yng nghyfnod Huw Davies a chyn hynny, llysiaeth oedd y meddygaeth ynde? Wel, yn yr hen amser, o rywun yn defnyddio pethau o gwmpas, oedd yna am ddim. Hynny, oedd ti'n gorfod talu i feddyg, felly defnyddio pethau oedd am ddim, a dim oedd pawb wrth gwrs yn defnyddio'r llysiau, ond mi o'na amball i beth oedd yn arbenigedd i ryw wrach wen, ryw hen wraig hysbys neu math o beth. A oedd nhw wedyn efo ryw resait cudd ac yn y blaen, ac am defnyddio cyffredin. Ond oedd y resait yn gydd. Neu, fes yna'n mynd i gwneud bywoliaeth ys bysa pobl yn gwybod y resaitau. Ac oedd hynny rhoi mwy o mystig iddyn nhw'n dweud? Fydd yr elfen seicolegol yma, y gred yn yr rhinwedd y feddyginiaeth yma, yn y rhan hanfodol o sut oedd hi'n gweithio wrth gwrs. Ie, siwr. Wel, Tom, dwi'n dioddar rhyw anhwyldar bach bob yn un o hyn. Bora di Sadwrn yn ama, cyr pen a poen y mawl. Ydy di awgrymu rhywbeth i fi? Wel, di gwybod, yli. Tyria hwnna, yli. O, ie. Te chamomile, da. Sa'n byd gwell, ysdi? Sa'n byd gwell? Bendigedig. Triniaethau llysieuol wedi cael ei package o'n y byd modern. Yn dal i fynd o hyd. Pam lai, da? Ia, de. Nes ymlaen, mi fyddai'n mynd ar drywydd dyn hysbys nodedig arall, ac yn trio darganfod os oes yna elfennau swyn gyfareddol yn fyw yn ein cymdeithas o hyd. Dwi'n edrych ar y berthynas agos rhwng hyd a chrefydd, pwnc sydd wedi mynd am ryd i erioed, ac mae ffigurau hanesyddol fel y consiriwr, y wrach wen a'r dyn hysbys yn allweddol i'r stori. Ac mae papurau dyn hysbys enwocaf Cymru, John Harris, Cwrt y Cadno, yn cael eu cadw yma yn y Llyfrgell Genedlaethol, sydd wedi rhoi caniatâd arbennig i mi daro golwg drostyn nhw. Wel, David, dyma nhw'r casgliad o ddogfennau a llyfrau. Be sgynnon ni fan hyn ta? Mae hwn yn rhestr o gleifion John Harris yn dangos beth oedd wedi rhoi iddyn nhw a faint yn talu amdano. Enghraifft yma yn 1816, Thomas Harry Smith o Ben Rhyw wedi prynu eitha lot o bethau yn dod i 7 swll a 7 ceiniog. Oedd yn lot o arian ar y pryd, so nhw'n fodlon talu dipyn iddyn nhw, lot o ffydd yn ei lluoedd. A ond yn fodlon teithio'n bell hefyd. Oedd o'n i'n sylwi bod yna gyfeiriadau o bob cwr yma, does. A mae yna gannoedd yma, does, yn y llyfr yma, jyst un llyfr yn unig ydi o, fyd. A wedyn fan hyn, mae gen i lyfr bach efo triniaethau. Ie, oes. Mae rhain yn dangos roi'r cynhwysion fel mistletoe, cathartic mixture. Achos dim jyst pethau meddygol oedd yn drin, oedd yna bob mathau o ceisiadau dod i fewn, does? Oedd bobl yn sgwennu ato fe i ofyn am horoscopes, cos beth oedd yn dylu gyda serddiwiniaeth a seryddioeth. Enghraifft yma, rhywun wedi sgwennu ato fe, yn dweud, I have wrote to a certain person, and I've spoke to her once. I do not know, is that person to be my wedded wife or not? I should leave it to you to judge. Wedyn mynd ymlaen i ddweud, she lies southward from where I live, about 16 miles distance near Abergavenny. So mae'n fath o Russell Grant y dydd, ydy? Ie, wedi mae o'n disgwyl iddo fo, allu sortio hyn allan. A yma, mae gynnu ni fath o horoscopes. Reit. Os bydde bobl yn sgwennu mewn gyda manylion personol, a bydde John Harris yn defnyddio llawysgrifau fel hyn, llyfr o'n symbolau yr occult, mwyn o lai. Ac wrth gwrs gynnu fe lyfrgell eitha eang. Beth sydd gyda ni fan hyn ydy rhestr o'r llyfrau yn ei lyfrgell
A gwelwn ni, oedd gan fi o leia 89 o lyfrau, oedd yn eitha sylweddol ar y pryd. Ond wrth gwrs, yr un sydd ddim yma, ydy'r gyfrol anferth a enwog, oedd wastad yn cael ei gadw dan glo, a dan gadwyni hefyd. Llyfr swynau. Llyfr swynau. A pan fydd y pobl yn dod ato fe i gael ymgynghoriad, bydde fe'n rhoi'r peth ar y bwrdd yn dramatig iawn, byth yn agor y peth, achos bod pobl yn credu bod cythreiliaid yn byw tu fewn i'r gyfrol. Felly, yn y gyfrol yma, mae yna rhyw fath o bwer. Mae o'r pobl yn credu bod pwer ynddyn nhw. A lle mae'r llyfr yn yw, ta? Does neb yn gwybod. Milltir sgwâr John Harris oedd o gwmpas pentra Cwrt y Cadno lle oedd o'n byw, ac mae llu o hanesion am ei weithredoedd yn fanno ac ar draws Sir Gaerfyrddin wedi goroesi. Ar un achlysur yma yn llys Llanymddyfri, fe alwyd John Harris ger bron yr ynadon, llwyd glan sefin a gwyn glan bran, i egluro sut yn y byd oedd ei gallu arwain yr awdurdodau at gorff merch ifanc oedd wedi cael ei llofruddio. Wan yr amheuaeth oedd, wrth gwrs, bod gan Harris ei hun law yn y llofruddiaeth. Ond mwyn profi ei alluoedd, dyma Harris yn dweud wrth y ddau ynad, dywedwch i mi yr awr y daethoch chi'r byd, ac mi ddyweda finnau yr awr yr ewch allan ohono. Rwan mae rhaid nad oedd y ddau ynad yn awyddus iawn i demtio ffawd, achos deuthbwyd ar achos i ben yn y fan ar lle. Os wnaeth Harris yr ynadon yn fwy ymwybodol o'i meidroldeb, yna pa mor feidrol oedd John Harris ei hun tybad. Mae'r hanesydd Russell Davies, arbenigwr ar hanes Cymru yn y cyfnod, wedi ymuno â mi yn hen dafarn y Red Lion, ac mi ofynnus i wrtho fo. Pryd yn union wnaeth yr hen John Harris adael y byd? Mae'r holl sôn, mae'r holl styreion yma am ei bwerau fe, ond mae farwolaeth Adrian yn rhoi moes wers dde'r bobl crefyddol y cyfnod wedi bod yn hapus iawn gyda. Mae'n debyg bod e'n rhagweld y diwrnod y bydde fe'n marw. Felly er mwyn osgoi dynged fe nath e aros yn gwely drwy'r dydd. Ac yn anffodus, fe losgodd y tŷ lawr. A bydd yr hen Harris farw'n y tân. Oedd o'n iawn, doedd? Wel, oedd wedi rhagweld y diwrnod. Cweit, dwi'n cael y beth yn iawn, yn dydde. Ydy o'n deg i ddeud lle na'r 4th ganrif ar 15 oedd oes aur y dyn hysbys? Oedden ni'n meddwl, achos os chi'n edrych mewn i'r rai ardaloedd, mae'n syndod faint o wir hysbys bydde o gwmpas, dweud yn y cyfnod o 1820 mlaen i 1850. Byddwch yn rolau fel Llandybia yn Sir Gyfyrddin, mi oedden nhw, anodd credu os chi'n nabod Llandybia, bod yn driw'r doeth, ond yn ystod y cyfnod yna, mi oedd yna driw gwr doeth yn gweithredu yn Llandybia. Felly oedd gwrachod a dynion hysbys yn darparu gwasanaeth pwysig i'w cymunedau nhw, doedd? O, yn bendant. Oedd gan y Cymru gymaint o elynion. A mae'n anodd mewn ffordd i grefydd i waredu rai o'r gelynion, achos maen nhw'n rhoi nifer o fodau oriwch naturiol i chi angylion ac yn y blaen, a felly os chi'n rhoi hawl i rywun i gredu yn rai o'r cymeriadau hyn, wel pam felly na credu mewn y tylwyth teg, cwn annwn, y toili a'r pethau eraill, a'r rheini oedd y pobl, fe fydde'r Cymru wirioneddol i ofn nhw. Beth i sôn am fan hyn di pwera'r fall, ia? Y diafol. O ie, yn bendant. Mae'r diafol bron iawn yn rhyw fath o gymeriad cyson yn hanes Cymru. Mae rhywun yn dod ar ei draws mewn cynifer o lefydd. A mae yna gemau o gardiau, lot o gemau o gardiau. Bethesda, Risga, hanesion le mae'r diafol yn un o'r chwaraewyr yn y gêm. Wel, mae gen i bach o gardiau fan hyn, so illa daw yma am gêm o poker o fan hyn munud. Wel, gadw golwg, de. Ond mae'r straeon yma am y diafol yn dangos bod bobl yn credu'n bendant bod na ffos o beth a byd ysbrydol lluoedd y fall. Mi fyddai pobl mewn ofn gwirioneddol ac felly yn y cyfnod hynny, mi fydden nhw'n digon parod i droi at yn eitha rach neu'r dyn hysbys mwyn cael rhywun bydde'n gallu cynorthwyo nhw. Yr peth sydd yn trawsnewid lot o'r hen gredywau yma yw fel mae trydan yn dod mewn i gem gwlad a mewn drwy Gymru. Achos yn yr amgylchiadau hynny, dwi'n troi switch sydd dechrau nawr. A mae'r hen ofnau yn dechrau. Diflannu yn syth fath o beth yn de. Dych chi'n meddwl bod yna ddynion hysbys yn dal i bodoli hyd yma? O, fi'n siŵr. Sech chi'n mynd i'r rai o gilfachau cem gwlad, ffindwch chi ambell i ddyn hysbys, ambell i ddyn doeth, fi'n siŵr.
Yn ôl y sôn, mae rhai o'r cilfachau hynny y soniodd rysl amdanyn nhw rhyw awr i'r gogledd o lan ymddyfru. Mae'n ardal amaethyddol ac roedd gallu'r dynion hysbys mewn ardaloedd o'r fath nid yn unig i iachau ond i warchod bywoliaeth ffermwyr rhag anffawd o'r pwys mwyaf. Edrych? Sy'n iawn. Sy'n mynd cipio? Wedyn cyrraedd. Do, di fan. Mae Erwyd Hwels sy'n byw yn yr ardal yn medru tystio i bresenoldeb dynion hysbys neu'r cwnger tan yn lled ddiweddar. Felly Erwyd, beth ti'n gofio amdano dyn hysbys te? Dwi'n cofio cwnger Llangerig, Edward Davies, neu Ned y Fagwr fel y pawb yn ei nabod ac dyn llawn iawn yn mhob ystyr yn ydych chwarae piano, mi roedd yn seithwr pennig amp. Un o'r pethau stori dwi wedi glywed ydy hyn, faint o wirionedd sy'n dweud, dwi'n gwybod fel dwi wedi chlywed i. Problem oedd yn gyffredin blynyddoedd yn ôl, corddi, ond y llaeth ddim yn torri'n bennin. Dyna sôn wedyn wrth y bobl yma, wel, bydd rhaid mynd ar strainer i rhyw gai arbennig a claddu'r strainer yma rhyw hyn a hyn o ddymder. Gwirionedd y peth hynny oedd bod y strainer ddim yn lan ynddo. Mae diffyg lendid oedd yn gyfrifol am hynny. Ac wrth gwrs, be o'n rhaid ar ôl claddu'r strainer, o'n rhaid prynu newydd yn doedd. A wrth gwrs oedd y broblem wedi datrys. Ond mae yna rhyw bethau sydd yn anodd i'r esbonio. Wedyn dyna di'r edan yma sgyn ti fanna, ie? Wel mi ddangosrodd gwraig o Aberystwyth i mi y ddefod o dorri clefyd y galon. Beth ti'n feddwl fod clefyd y galon o'n ta? Wel, iselder ysbryd. Clefyd y galon o bobl yn ei alw ynddo. Ac gymaint a fydde'r bus yn bryn o gyrraedd ysedd y claf, dyna fesur dyfnder yr iselder. I ddymdar o, faint o drwg, faint o ddifrifol, lle. Ac mesur wedyn, yr edau dair gwaith. Tair gwaith o'r penelin i blaen y bus? Penelin i blaen y bysedd. Dyna ni fanna. Ac wedyn, y trydedd gwaith, dyma ni yn mesur ac wrth gwrs bydde'r geiriau yn cael ei adrodd. Wel, rwy'n agos iawn. Mae yna ronyn o iselder yna fi. O, dwi'n bad lle na dwrw hanner modfad. No, lewn dwi'n. Ond, fel dwi'n dweud, mae'r pethau yma'n anodd iawn i esbonio. Mae hwnna'n swnio fel rhywbeth seicosematig, dydy? O, rhywbeth fel yna sydd yn tu ôl i'r peth yn rhywle. Os dwi, hyd heddiw yma, ers 11 mlynedd, dwi'n gwisgo un hosan tu chwith tu allan. Rhag tonsillitis, o'n i'n gael o hyd. Broblem mawr gyda ni, dwi'n rioed wedi gael o ers hynny. Dwi'n so eich bod o rhywbeth seicolegol. Ond os ydy'n gweithio, Dim bwys. Dim bwys. Be sy'n ni achosi, lle bod y peth yn gweithio? Cyfrinachau'r bydysawd a hefyd chydig bach o seicoleg a chydig bach o addysg a gwrando. Difyr iawn. A be mae'n alw busnes acumen hefyd. Wel, ie, siwr ddw, ie. Ie, fysa cardi'n gwybod hynny, fysa. Pob cynnig. Ie, na fo. Rhaid da, mae wedi bod yn blesar Erwyd, sy'n gallu aros yma drwy nos. Ia fo, wyla i di. Hwyl. Na fo, drafod. Wel, dyna ni. Mae'r dynfa rhwng hyd a chrefydd, rhwng rhesymeg a gofergoeliaeth yn rhywbeth sy'n britho'n hanes ni fel cenedl. Ac yn fwy na hynny, mae'r gred yn y cyfrin a'r anweledig yn rhywbeth sy'n lliwio'n diwylliant poblogaidd ni ac yn rhan anatod o'n treftadaeth ni fel cenedl. Ydych chi'n gwybod be? Yn yr oes fodern dechnolegol frysog hon, dwi'n cael lot o gysur o feddwl fod na elfennau anghonfensiynol hudolus hyd yn oed yn dal i fodoli mewn ambell i lecyn bach o Gymru.